Here. I know yuh know mi, yuh know, girl. Do it. I know it. Dem touch mi first, then. Do it. Fire lick dem nasty now. Welcome back, viewers and subscribers. If yuh haven't subscribed as yet, please do so fi nuh miss out pon none a di latest though. So bless up on yuhself first and foremost, guys. And we a go kick off di review like this. As unu can see, people, dat a Mackerel wid har new man, Ezzy Pre, and she fraid fi admit seh har man, and mi know. So this was her caption. She have a caption saying, "Always and forever," heart emoji, hashtag people man, I'm buzzing. Yeah, guys, so she can't fool nobody still, but end a di day, mek we jump inna di hot topic, though. Alright, people, so Amari never stop hype up herself till she run out a luck. Yuh see it? So she and har man Colin ketch up inna a beef today. Yuh see it, Pre? Luckily she, him walk weh and nuh follow up har, cause yuh done know, and di man mek she know straight seh him woulda buff inna har face if she touch him. But mi nuh know why she a walk behind him and a kill up herself. Yuh know dem style deh, people. Might be true she have somewhere fi fly go, she a hype har likkle self up. Di man nuh need dat. Cause as far as mi see it, him just, yuh know, one a dem likkle opportunist person deh. Yuh see it? Him nah watch yuh face. But yuh waan see dem rass too. Mouth, a yuh mouth mek people do things. Who chat like a you? Who chat like a you? Alright, mi nuh tell yuh seh allow mi be. Allow mi nuh, man, I can't. It too. It too. Can't stand yuh pussy hole. Mi can't stand yuh either. You just wanna seem important on my show because of some likkle dirty stinking drunk, bro. True. I can't wait to take the plane and left yuh bumboclaat. I like life, please. Don't put mi pon it. Just show off. Mi nuh know weh him a show off bout. I coulda you. Now him ready fi lick up another car. Yuh know what? I know yuh know mi, yuh know, girl. Do it. I know it. Dem touch mi first, then. Do it. Fire lick dem nasty now. Fire lick dem nasty now. Man, you give mi a cutlass. Man, you give mi a cutlass, man. Mi chop up him bloodclaat. Give mi a cutlass. Man, you give mi a cutlass. Give mi a knife. Mi get di Deh fi Hellshire Beach sort like dat girl yah right now, cause she a run out a bare luck. Mi see Gully Bop all go live and all back and back him ex-girl and diss all she, so fi sure, yuh see it. Not really, but if mi see her a big hail, and she see mi a big hail. Yuh see? Okay. At the end of the day, look now. Yeah. People a talk bout Shauna nyam out Gully Bop money. Let mi tell yuh this, Lava. Yeah. Gully Bop a born ghetto youth, born a Southside, grow a Grants Pen. No gyal can't clown mi. But mi a ghetto youth, mi kind. A woman haffi get money. True. So yuh have money, woman haffi get money. Yeah. True. Cause mi hear one bwoy pon yuh live look like a woman fi $1.50. A weh dat bloodclaat punk deh come from? Pussyclaat. What yuh talking about? Yeah, no, Not Nice, Not Nice, some alliance. Not Nice dat, yuh know. Him name Not Nice. A Not Nice dat? Bumboclaat, a him name Not Nice? Change him name and call him Not Right. Cause she nuh have none. Amari roast inna America mek mi know weh name chink. I know seh chink and teenager roast deh a foreign. I never know seh teenager roast deh foreign. I never know seh chink deh foreign. And I never know seh lice still exist. And when mi go, yeah, bumboclaat. Yuh see a night time, when mi tek time wake up and come to bum and turn on di light, bumboclaat, mi see teenager dem mark pon di wall, "We live here." Pussyclaat. What you talking about? It's Lava place. Every minute mi feel some a bite mi inna mi sleep. Yuh a mosquito. Mi seh, "Stop tell lie, we weh too cold. Mosquito nuh live a bloodclaat America." When mi tek a sec a pure chink, mi draw mi hand around mi neck. Mi see pure blood inna mi hand and smell it. A chink. Cause mi come from Jamaica, mi know chink smell. Shut and laugh. Have a buzz. Pussyclaat. Christ. Anyway, di president a America know seh some teenager and chink inna dat woman dem house. Memba mi tell yuh, Jesus Christ, she get deport. But mi nuh know which country she a come, cause she nuh come from here. Mi never know seh Jah know, star. Yuh swear? Yuh never know seh chink still deh America? Yeah, yeah, mi Ask Amari. Just ask her, ask her. Mi never ask, but mi go inna hotel room and see chink already. Inna America? Yes. All right. And inna hotel, memba, dem sterilize dem place yah often and spray dem. Judge inna Amari house weh she nah sterilize and spray. Yeah. A deh so dem camp. When yuh see dem a march out after 1 inna di bloodclaat night, yuh think seh a Vietnam soldier. Some have AK, some have Winchester, some have Magnum, some have Glock 45. Yuh waan see dem. So mi All dem ting dem a push out di antenna. So mi a seh then, Gully Bop, yuh nuh think it nuh really right fi know seh, yuh know yuh a diss up a woman like that, yuh know seh yuh and I di No! No! It no diss up. A she disrespect mi. Because she tek big superstar like Gully Bop and carry go a yard. Before she go introduce mi to her pickney dem, she go introduce mi to chink and roach. Which disrespect bigger than that? Eh? A big disrespect that, Lava. Talk di God truth, man. That's true. Yeah, man. Cause mi nuh want God send yuh and yuh go a hell. Talk di truth, man. Yeah, man. True. That's why mi rate yuh, yuh know, youth. Yeah, 'cause she shoulda, she shoulda really, like, yuh know, sanitize and clean the place and spray the place before yuh, and clean up her house, man. And wash her plate dem. Cause mi never know seh worm live a foreign. Man, nah lie. Worm live a woman plate. Hey, yeah, yeah, yeah. She nyam out a di plate dem and she nuh wash di pot dem and put dem down without soap water. Dem stink. Every minute mi haffi go a Jamaica restaurant go buy food. And it still nuh taste good. God know. Yeah. Yeah. Can't cook. None a di pickney dem down a yard can't cook. Guess weh dem do now? Eh? Yeah, every minute yuh see dem run gone out a di store. Gone buy, wait, wait, macaroni and cheese. Oh. Pure macaroni and cheese. And cup soup and ramen. Yeah. Our kids dem nice still, but mi nah tell no lie. Dem body look fit, but dem weak inside. Cause dem nah get nothing good fi eat. God know. Ramen soup, ramen noodle, and macaroni and cheese. Right now, di pickney dem coulda deh a foreign a dead fi hungry and she out yah a palav. Bwoy, poor ting dem. Dem better pray fi dem uncle and dem Uncle Ronnie. So mi a seh now, some people a seh it sound like a jealousy, jealous wid she and a new man inna di hotel room. Some people a write up pon di wall, yuh know. Di new man dem. Rasclaat. Rasclaat. A nuh a new man, a da same man deh. A deh him same one man. She run away fi mi and give mi di 1,000 US fi fuck her inna her pussy. Oh, yeah. Oh, a Jamaica? A him dat? Yeah. A him same one dat, Colin. Dem nuh know di youth man. Mi know him, yuh know. Oh. Yeah. And she tell mi seh di bwoy would dead like dog tail. And dat she tell mi, yuh know. And mi start fling di real Jamaican cocky pon mi, pon her, she put on 200 more US pon di 1,000. No. Oh. And her ticket money. Yeah, and couldn't go back a foreign. Mi nuh know who did lend her money or who give her money. She must call Uncle Ronnie. One man to over deh, Uncle Ronnie. Yeah. Uncle Ronnie sell di Chrysler car. Weh Uncle Ronnie did have? Him sell di Chrysler. So which white van dat yuh a talk? Which white van yuh a talk? A Chevrolet white van, man. She did have a van, yuh know. And mi nuh have no license nor ID to bloodclaat, and she have mi a drive up and down inna America all over. Yeah. She sell di truck. Ask anybody weh know her. One white truck, man, she sell it. If yuh go back and watch some live wid mi inna dem time deh, some a mi Facebook live dem. Yuh see mi all a drive di truck, man. She sell it. Yeah, mi pay fi fuck. Just to mind yuh. Just fi yuh. Yeah. Yeah. I never know mi plan. And woman wicked inna, Lava. We a woman wicked. Yuh see, too, mi tek di money and cut. Yeah. Woman report mi a station over deh, yuh know. And when mi reach a way, way a di airport, ready fi go inna di plane and sit down quiet, mi see two police a come. So mi a give some joke inna di plane now. Seh, I wonder who dem police a come from. Rasclaat a mi dem come from. That's yuh. Yeah. Seh one woman seh, mi seh, mi a go kill her, cut out her belly and throw her inna di wilderness. Yeah? Yeah, but di police dem nah let mi go, yuh know. But yuh, mi seh, a weh do dem two idiot white bwoy yah, man? Bumbo hole, a weh do unu? Mi a superstar pussy. Oh. How unu fi carry mi talk bout mi a cut out woman belly? Unu did deh deh? Rasclaat, di man dem carry mi go lock mi up. Yeah. When dem lock mi up, mi over deh and over deh so till chuff. Man a seh, "Yuh wanna cut and gwaan a yuh yard yah, man. A waan she now, yuh know." So, it's like di judge over deh seh, "Sue her, sue her, yuh can sue her." Yeah. Mi seh, "Judge, hear weh a gwaan, Your Honor. Go home, mi waan go home. Mi nuh have no time fi sue nobody, yuh know. Mi just waan go home." Mi cut. Yuh see mi? But anyways, guys, at the end of the video this, so please considering like, subscribe and share. Bless up YouTube. Until next time.